Perubahan cuaca dalam beberapa hari ini nang terjadi intensitas curah hujan mengantisipasi terjadinya calap maupun banjir, maka pembenahan drainase wan meningkatkan normalisasi sungai secara menyeluruh perlu terus dilakukan atau ditingkatkan supaya musibah banjir pada awal tahun 2021 lalu kada terulang kembali. Perubahan cuaca dalam beberapa hari ini terjadi intensitas curah hujan. Mengantisipasi terjadinya calap maupun banjir, maka pembenahan drainase wan meningkatkan normalisasi sungai secara menyeluruh perlu terus dilakukan atau ditingkatkan supaya musibah banjir pada awal tahun 2021 lalu kada terulang kembali. Demikian dipadahakan Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Afrizaldi, lawan Prima TV jelang tengah hari Senin 3 Juli 2023. Politisi Partai Amanat Nasional ini menyatakan, melalui pembenahan drainase wan normalisasi sungai, maka wayah sungai pasang nang disertai curah hujan tinggi, maka banyu kada sampai menggenangi jalan maupun lingkungan pemukiman warga. Afrizaldi menegaskan program normalisasi sungai kada hanya dilakukan di Sungai Veteran wan Sungai Jalan Ahmad Yani, namun diharapkan di sabarataan sungai di Banjarmasin, agar sungai nang tersumbat lantaran mengalami pendangkalan akibat ratik atau lumpur ataupun kotoran lain bisa mengalirkan banyu dengan baik. Afrizaldi meminta ketegasan instansi terkait mengenai masih adanya rumah-rumah nang menghalangi atau menyumbat pergerakan banyu ini. Kita lihatlah drainase yang baru-baru dibikin ini kan, apakah berfungsi dengan maksimal atau tidak. Karena selain drainase, kita juga ingin bahwa sungai-sungai yang ada di Kota Banjarmasin itu kembali difungsikan. Karena ada banyak lah, ada puluhan sungai yang sudah tidak berfungsi dengan maksimal, dengan normal. Ini karena terjadi penyempitan dan pendangkalan. Memang perlu ketegasan dari pemerintah untuk menertibkan ini. Kalau pemerintah tidak berani tegas, apa namanya, mengeksekusi para pemilik rumah yang berdiri di sungai ini, permasalahan seperti ini akan terus muncul. Afrizaldi meminta peran serta atau kesadaran warga untuk turut serta menjaga drainase maupun sungai untuk kada membuang ratik sembarangan, karena bisa berdampak pada tersumbatnya saluran pembuangan banyu pada drainase atau sungai. Tanpa ada kesadaran dari masyarakat, ini tentu tidak akan bisa berjalan maksimal. Masyarakat harus memahami bahwa ini kerja kita bersama, ini permasalahan kita bersama, dan cara menyelesaikannya adalah dengan cara bersama-sama. Kalau masyarakat masih tidak sadar, masih membuang sampah ke sungai, masih tidak memperhatikan drainase, tidak membuat daerah serapan, ini tentu akan menjadi tugas berat bagi pemerintah kota. Jadi kesadaran masyarakat dibarengi dengan program-program yang digagas oleh pemerintah kota ini akan menjadi kunci utama untuk kita menyelesaikan masalah permasalahan banjir di Kota Banjarmasin. Afrizaldi meminta pihak kelurahan maupun kecamatan untuk aktif memantau warganya supaya jika ada nang mendirikan bangunan nang dinilai bisa menghambat arus banyu, maka bisa dicegah sedini mungkin sebelum bangunannya berdiri.